Kas poleks tore, kui sisse kukuks kõik visked? Viiendal veerandajal tabab märki iga öeldud sõna. Coolbet, aus ja eestimaine. Tere päevast, Õhtulehe korvpallisaade viies veerandaeg on taas eetris ning täna on stuudiokülaline Tallinna Kalev TLÜ meeskonna president Sten-Erik Jantson. Tere olemast. Ning Õhtulehe poolt stuudios Jarmo Jaagomägi ja Ville Ärike. Sten-Erik siin mõni päev tagasi pääses meeskond kõvasti uudistesse, kui peatreener Raido Roos peab tagasi astuma ja selle koha pealt tagasi astuma ja Kalle Klandorf jätkab tema tööd. Kalle juba siin ka ühe mängu pidanud meeskonnaga Balti liigas või teete Ato Raupar Söök 31 punktiga. Et palun räägi võib-olla natukene lahti, mis tingis sellise vahetuse vajaduse? Tingis arvatavasti see, et võistkond ei olnud esinenud siis komplekteeritusele vastavalt see hooaeg ja eks me tegelikult kõrvalt seda nägime, et midagi on seal nagu satsis lahti, et selliste meestega olenemata sellest, et neist nii mõnigi nagu päevatööl käib, seda on nad teinud juba aastaid, see nagu ei ole selle hooaja nagu nüüd järsk tekkinud olukord, et näha oli, et Sassil on mingi häda ja selliselt mängides meil pole nagu mõtet seda kevadeni kummi venitada ja siis tõdeda, et läks jälle persse see hooaeg, et pigem on meil nagu ideaalis teeme selle otsuse praegelt ja kohe ja noh, eks ta selles suhtes valus ja ebameeldiv otsus oli, et ka mina tunnen Raidat lähes 25 aastat olles taga väikse poisina koos ühes treeninggrupis alustanud korvpalli mängimest, et eks ta oli ebameeldiv, aga ei ole midagi teha ja keegi ei ole Raidot täna üle parda visanud, et vaata ise, kuidas siin elus nüüd hakkama saad, vaid me oleme talle omalt poolt teinud pakkumise, seni kuni Kert Kullamäe siis tagasi on ja teeb oma otsused, mis ta teeb, kas ta võtab meie peatreeneri pakkumise vastu või ei võta, oleks nii-öelda Raido siis abitreener seni kaua Kallele. Et noh, kõrvalt on natukene omapärane selles plaanis, et nüüd just eelmise hooaja keskel toimus see vahetus, kui Kalle Klandorf andis Raido Roosile ohjad üle ja veel mõni kuu hiljem sai sinust klubi uus juht, et kas kevadel ei olnud juba neid märke, et siin Raido juhtimisel meeskonnal probleeme oli ja et võib-olla sügisel kuidagi teistmoodi alustada. Ja et võib-olla selgitaksid veidi, et mis täpsemalt juht, et kas noh, olen õigesti aru saanud, et see mäng peaks lihtsam olema. Jah, ei, kevadel siis oli ikkagi hooaeg poolel ja juba oldi nagu mingit filosoofiat nii-öelda rakendatud ja olukord läks nagu paremaks, et sealt nii-öelda see teine pool. Aga ma arvan, et siin on tegemist niisuguse, kas nüüd üle treenitusega, aga võib-olla nendele konkreetsele meestele liiga keerulise mängutaktika nagu seadmisega, et see oli, noh, seda oli kõrvalt näha, et nende meeste jaoks oli kogu see asi nagu liiga keeruline ja miks Kalle? Väga lihtne, sest Kalle ei ole ka kuskile kadunud, Kalle on ikkagi klubi aupresident, nii kauaks kedagi teist võtta, kui Kert tagasi tuleb ja ütleb, et mis ta siis otsustab, on ka nagu totter ja olgem ausad, siis minule kõrvalt vaatajana, nii palju kui ma siin korvpalli sees olen olnud ikkagi päris pikka aega, okei, väikse pausiga vahepeal, tundsin ja nägin, et nendele kuttidele on täna vaja täpselt sellist, ütleme siis, Jori ja Kalle sugust treenerit, kes nendes uuesti nii-öelda silmas ärama lööks ja näo naerule paneks, et niisuguseid lihtsaid mängulisi treeningud, et nad ise ennast uuesti leiaks, sest kui sa nagu päevad sa tööl istud kuskil, ruineeritakse sind korralikult, lähed õhtul trenni, kus
algab trenn nagu video vaatamisega, siis mingi taktikaliste asjadega, põhimõtteliselt selle korvpalli nii jõutakse võib-olla trenni lõpus ja natukene, siis kogu see asi on liiga palju nende jaoks. No. Et nende jaoks oleks vastupidi vaja see, et ta saab oma igapäeva argimured nagu kõrvale jätta, tulla nagu mängida korvpalli seal natukene taktikat juurde, et nad kõik on täna sellises vanuses ikkagi. Siin mõne üksiku erandine noortes, siis kes täna enam nagu ei vaja mingit taktikalist treeningut väga, sest nad on aastaid kokku mängid, nad on aastaid treenind ühte moodi, nüüd järsku avastada, et kurat, poisid hakkame treenima nii nagu Euroliigas, no, et see mitte midagi poiste kohta halvasti öeldes, aga juhul kui neil oleks nii kõva IQ, et suudaks iga hooaeg mängida eri treeneri all, kes nõuab eri filosoofiat nii rünnakule kui kaitsele ja eri taktika, siis nad arvatavasti mängikski Euroliigas. Et see on, noh, kui sa oled lihtsalt treeninud 20 aastat ühte moodi, ühesuguse või mingi, ütleme, kerge varieeruva mudeli järgi, siis nüüd kogu see asja nagu 30 pluss aasta pealt hakata teistmoodi tegema, minu mõelest, no, mina kindlasti ei suudaks nagu seda omaks võtta. Selgita natuke lahti, et ütlesid, et paljud käivad päevatööl, et kui suures osas on teil neid professionaalne, kui palju on neid siis amatöör, et kuidas see osakaal nii-öelda jaguneb siis? Noori nüüd professionaalideks pidada on ka niisugune omad teema, aga eks meil nii-öelda välismängijad on ikkagi professionaalid ja kodumaised mehed käivad enamus neist tööl. Selgitasid enne, et kõik mehed on enam-vähem koos mängid pikalt harjunud ühtemoodi treeni tegema. Seega võib ka öelda, et on tehtud nii-öelda tühja tööd, sest Kalev ei ole aastaid mänginud medalitele ja on sellest kaugel jäänud, et kõik need mehed jäävad. Nüüd sa paned ikka täitsa puusse. Mina küll ei ütleks, et ta nüüd aastaid ei ole medalile pretendeerinud, et minu mõelest kas 2 aastat tagasi olid nad ju poolfinaalis vist. Jah, just, aga ma jõuan selle kedas, et need samad mehed saavad aasta vanemaks ja ütleme nii, et teevad korra päevas treenid, esitavad 2 korda päevas, et miks sa tunned, et just nüüd see meeskond peaks mängima medalitele, et teised teevad ju nii-öelda siis 2 korda rohkem tööd professionaalidena? Mul oma arvamus sellest kogu asjast, et ma ei arva, et need meie kutid mingit moodi nagu halvemad või sitemad peaksid olema sellepärast, et nad korra päevas treenid teevad, et ma arvan, küll te näete, et seal nii suurt vahet kindlasti ei ole ja tänased ma leian, et komplekteeritus on küll selline, et vastupidi, kui teistes võistkondades, okei, ma ei räägi kraamast, aga teistes võistkondades on ikkagi pink suht lühikene ja seal tõesti see esiviisik või 6-7 mees kannab nii-öelda põhiraskust ja võib-olla nõuab nagu suuremat treenitust, siis meie pink on ikkagi piisavalt pikk, et vastupidi, kui me suudame nagu rotatsiooni hoida ja mängida nii-öelda 90 mehega, siis kurat, no, me küll kuskil alla ei jää nendele teistele võistkondada. Võib-olla ütleksid, miks ise üldse võtsid selle meeskonna üle nüüd natuke rohkem kui pool aastat tagasi? Mis ambitsioon sul on? Ambitsioon on suur, sellest on veel natukene hetk vara rääkida, aga ma arvan, et siin aasta teises pooles tuleme selle nii-öelda suurema ambitsiooniga plaaniga ka välja. Kas siit saab välja lugeda, et ühel hetkel tahaksid ka Kalev Cramole kandadele astuda? No, siit võib igasuguseid asju välja lugeda. Pigem on tegemist millegi suuremaga, millegi sellisega, mis oli Tallinna Kalev aastakümneid tagasi. Kui palju oled tulevikul mõelnud selles suhtes, et kas Kalev jääbki sinu silmis pool amatör meeskonnaks või tahetakse profidena jätkata sellepärast, et ma mäletan, et kui Raito Roos ohjad üle võitis, siis tema sõnum oli nii eelmise hooaja keskel, kui nüüd siin uue alguses, et tema nagu tahaks professionaalsust meeskond juurde tuua, et kas see ei olnud siis nagu päris nii-öelda tee, mille järgi sa tahaksid edasi minna? Aga väga lihtne, ega sa vägis ühtegi asja teha ei saa, et esiteks on Eesti korvpallis kindlasti raha vähemaks jäänud, mis tähendab seda, et
need poisid lihtsalt noh, midagi pead tegema, et sa ju elus püsiks. Noh. Ja teiseks ega ka mängijate turg on, noh, see nagu väga ei kannata kriitikat, et kui see põlvkond, ehk siis minu põlvkond nii öelda ka ära lõpetab, siis ma arvan, et siin on ikkagi tükk tühja maad, noh. Et jah, on mõned eredamad ja värvilisemad kujud, aga sellist massi, kes kannaks kas või seda 7-8 võistkonda Eestimaa pinnal ei ole olemas. Aga ometi sa ütled, noh, et see suuremad eesmärgid on olemas, et ikkagi sa näed, et siin mõne aasta pärast on olemas neid mängija, kellega siin saaks neid suuremaid eesmärk seada. Noh, see selgub mõne aasta pärast, kas nad on, aga eks loomulikult noorte töö on kõige alus, et sealt ega tänapäeva ühiskond vaevalt meie teega istusime kuskil teleka taga ja toksisime nutitelefonis mingid muud jura, et me veetsime oma enamus päevast ja õhtust ikkagi õues mingit tegevust tehes, mida tänapäeva noorte kohta nagu kindlasti öelda ei saa, et kahjuks nagu hetkelgi maailma kõige populaarsem spordiala on e-sport, no, et mis nüüd pürgib olümpiale, et näete, millised asjadega me peame võitlema. Kui nüüd eelmise hooaja lõppedes Gert Kullamäe Tartu Ülikooli eesotsas enam ei olnud, siis ta just kui vihjas, et peatreeneri tööd mõndaga teha ei tahaks, et ütleme nii, et ütleb teile nüüd ära näiteks, mis siis teil ju Kalevis saab Andres Sõbrale kõne. Siis mõtleme edasi, kui Gert on ära öelnud. Et jah, meil ka oli oma vahel kokkuleppe Gerdiga ja alguse või suvel siis, et ta peatreeneri kohta kindlasti ei taha, mida meil ei olnud ka see, et tal kindlasti pakkuda, sest me olime Raidoga käed löönud ja ütles, et ta on hea meelega Raidole nii jõu kui kõige muuga abiks, et abitreenerina. Lihtsalt hetkel tingis olukord seda, et me olime sunnitud talle tegema selle pakkumise, et tulla peatreeneriks ja Gert on meie esimene valik täna. Kas? Noh, see on nende telefonikõnede põhjal ka on olnud tunda, et Gert on nüüd juba valmis seda peatreeneri tööd tegema jällegi. Ja noh, kas sa näed, et tema on ka, noh, ütleme, valmis seda mängu lihtsamana hoidma? Kindlasti on ta valmis seda mängu lihtsamana hoidma, sest nendel teemadel me oleme arutanud. Meil on selles suhtes see Raido nii-öelda peatreeneri kohalt taandamine ei tulnud mul hommikul üles ärgates ringutades, et perse aitab ja saadame Raido minemana. Et see ikkagi on kaalutletud otsus, konsulteeritud erinevate teiste treenerite, erinevate inimestega, kes me klubi ümber on. Ja Gerdi filosoofia ühtib, ütleme siis täna Kalle filosoofiaga, et see mäng peaks olema kerge nende meeste jaoks, lihtne nende meeste jaoks, kes meil täna on. Mis puudutab Gerdi jahki või eisse, siis Gert ei ole öelnud täna telefonidel, mis tähendab seda, et ootame ära, kuni Gert tagasi tuleb, istume maha, räägime, leiame lahendused ja siis oskame öelda, kas on ei või on jah. Siin ühel postimees antud intervjus Gert ütles, et pärast Saksamaad tahaks lennata veel Hispaanias, et ennast täiendama, et kas te annaksite selle lisakuudale ka veel mõtlemiseks või pigem ette? Seal isegi ei ole nagu midagi rääkida, et me oleme sellest täpselt samamoodi teadlikud nagu Eesti ajakirjandus, ja me oleme sellega arvestanud. Kalle Klandorf on alati tagataskust võtta, mulle tundub. No ega Kalle see elu ka lihtne ei ole, et teatud olukorrad elus tingisid, miks ta üldse sellest tahtis loobuda. Ega ma teda seal piinata väga ei taha, et nii kaua kui ta ise on nõus seda tegema, nii kaua loomulikult on alati see koht olemas, kus seda teha saab. No, poolteist aastat tagasi tegelikult ju Kalle Klandorf oli meeskonnaga küllalt lõpetamise äärel, et kas oli ka näiteks sinu käsi seal mängus, et ikkagi teil Kalev jätkas?
eelmisel hooajal? Minu käsi on ikkagi suht selle aasta algusest, ehk siis 2017. aasta talves seal mängus, et ennem jah, meil on selles suhtes niisugune tore isapoja suhe olnud ikkagi juba pea 14 aastat Kallega, et kui ma minu mees 20 aastat või millal ma Eestisse tagasi tulin ja Kalle juurde mängima läksin, no, et sellest ajast saati, tegelikult isegi enne kui ma Soome mängima läksin, siis Kalle kutsus mind enda juurde. Võibolla räägi üldse natuke, mis see Kalle fenomen on, et on olemas ja mängib, ehkki fännidelt saab tuld ja tõrva enamasti. Pigem see tuld ja tõrva on ikkagi, ma arvan, mingites muudes asjades kinni olnud. Mitte nüüd tema korvpalli IQ-s või treeneriks olemises, et seal on pidem niisugune poliitiline vaatenurk olnud fännidel seoses temaga. Aga Kalle fenomen on lihtne, loogiline korvpall täpselt nendele meestele, kes seal nii-öelda täna mängivad, ehk niisugused poolprofessionaalid. Ja siis see esimene mäng, mis nüüd tema juhendamisel siin Kasahi meeskonna vastu oli, et kas oli nii-öelda kohe tema see käekiri nähtav seal? No, kurat, öelge, mis tahate, no. Mina olin saalis, mina nägin, et kuttidel ikkagi oli näha nii kehakeelest kui silmist kui näost, et sealt oli nagu kammitsatest vabanemine ja see mäng oli hoopis teine kui esimesed 6 mängu. Kui heas vormis nii-öelda Kalle oli, kui ta meeskonna etats uuesti tuli, et kui palju ta nii-öelda meeskonda jälginud oli ja see korvpalli asja sees olnud siin vahepeal sel perioodil? Ei, ta on kõiki mänge näinud selles suhtes, et need, mis on Tallinnas olnud, oleme koos vaadanud saalist ja teisi mänge on ta siis mõnda on käinud koha peal vaatamas, mõnda on nii-öelda telekavahendusel vaadanud, et ta oli ikkagi väga hästi kursis võistkonna nii-öelda sisekliima ja kõige muuga ja mängijate selles suhtes müts maha, et täna on ikkagi tehtud nii kõva põhi nendele füüsiliselt nendele kuttidele alla Raido poolt, et noh, sealt on lihtne jätkata, ütleme nii. Juba reedel on nüüd Eesti liigas huvitav mäng ees, teil võtate vastu Tartu Ülikooli, et kuidas hindad üldse siin, noh, sa võtlesid, et Kalev Kramo on küll teistest kaugema leed, aga kas põhimõtteliselt on selline tunne, et see hõbemedal on päris mitmele võistkonnale saadav? Ma arvan, et see hõbemedal on lausa siin järgmisele neljale kindlasti jõukohane, et proovime minna ära karistada, eks? Ega Tartus ei ole pikk ja ega ei ole ka nende OE algus väga roosiline olnud, et eks neil on omad mured ja proovime siis nende mured enda kasuks pöörata ja näidata hambaid. Järgmist neli meeskonda Kramo järel, et keda nüüd täpselt silmast pead? No, tuleb tabelisse vaadata. Küsin komplekteerimise kohta kõige küsimus, et siuke huvitav mees nagu Bamba Fall toodi teie meeskonda, et Raido vihjas juba enne tema tulekut ja tema tuleku ajal, et eriti just kui sobi tema mängujoonisesse, et kas see oli Raido otsus ta meeskonda tuua või see tuli kuskilt nii-öelda üleval poolt, et sest ma hea promoodus tegelikult tema tulekuga saite ka endale ikkagi. Ütleme nii, et ükski mees, kes täna seal pingil ei istu või tähendab istub, ei ole siia võistkonda sattunud ilma Raido Roosi tabroota nii-öelda. Et kõik need mehed, keda ta on tahtnud sinna võistkonda, on ta ka saanud, kes nii-öelda meie võimete piiresse jäävad ja samamoodi Bambaga. Noh, see, et treener ütleb 3 esimest mängu, et kurab Bamba on 2-17 pikk ja tema ei oska teda kasutada, mis ma nüüd ikka oskan öelda, no. Et eks tuli vana Kalle, kes näitas, et näe, saab küll kasutada. No. Et on lihtsad asjad, no, et ma saan aru, Raidon on oma mingi kindel nägemus asjast, oma joonist, ta üritab sinna sulandada sisse siis olemasolevaid mängijaid, aga on nagu mingite mängijate puhul sa ei saa võtta nagu
sama skaala järgi nagu sa ülejäänud mänguid võtad, et sul peab ikkagi, sa pead keskenduma personaalselt talle, tema konkreetsetele tugevatele nõrkadele külgedele. Ma arvan, et nii Kert kui Kalle teavad Pamba tugevaid külgi, et see mees ei oleks mänginud VEF-is ja kas või Kraamos, kui tal neid tugevaid külgi ei oleks, et ta on ikkagi Eesti liiga vaieldamatult üks parimaid sentraid, et siin ei ole nagu mingit küsimust isegi. Lihtsalt on tema tugevused tuleb osata ära kasutada, mida ma võin julgelt öelda, et esimeses kuues mängus ei kasutatud. Vist olid mingit kerged hädad ka küllesse enne mõndis. Noh, jah, aga sellegi poolest, et jah, tal oli mingi bakter kehas, mis on täiesti arusaadav, et kui sa ikkagi poolteist aastat Aafrikas tiigreid taga ajad ja lõvi lihasööd, siis siia tulles nagu Euroopa toidu peale, siis ilmselgelt see keha ei taha sul vastu võtta kogu seda jura, aga tänaseks on kõik korras. Ega tal esimene mäng double-double näitas, et ega nii-öelda bakteriga Pamba oli ka täitsa mängitav, et lihtsalt tulebki ära kasutada Pamba need tugevused, mis just Pambal on. Tuusud hea sõnaga, et sel hooajal siin paneb ta endast veel palju rääkima ja on selline Eesti liiga üheks säravamaks tegijaks kõrkid. Pigem kardan mina seda, et kui ta siin heasse vormi ikkagi saab, mis arvatavasti peaks nüüd lähikuudel juhtuma, siis kevadeks teda enam Tallinna Kalevi ridades ei ole lihtsalt. Viienda veerandaja esimene osa hakkab lõppema. Aitäh Sten Erik Jansson stuudiosse tulemast ja jätkame juba Kuulbeti panustamisrubriigiga. Aitäh teile. Kuulbet, aus ja eestimaine. Ja viies veerandaeg jätkab Kuulbeti panustamisrubriigiga. Jarmo, sul on siin kolm mängu valmis vaadatud. Mida pakud? Kõigepealt siis reisime Saksamaale ja seal ootab meid siis Vaitinger Rocketsi kodumäng, kus on ka Kristjan Kullamäe teadu pärast palli. On hetkel 16. kohal 18. meeskonna seast ja läheb vastamisi Braunschweigiga, kes on 12. Et täiesti selline mängitav vastane ja ütleme, et kui Vaitinger tahab nii-öelda püsima jäämisest kõrgligas võidelda, siis see on see koht, kus tuleb võita ja Vaitingeri koefitsient on ka siuke mõnus 2,27, et sinna julgeks raha panna. Nii, aga palju vastasel on? Vastasel on 1,64. Noh, ka Vaitingeril lihtne pole see asi ja Kristjan nüüd seal liiga palju ka põllule pole lastud. Nüüd äkki siis jälle saab üle pika ja sealt see võit tuleb. Aga jah, seal oli hooaja algudes nendel koosseisuga probleeme, nii et kui nad siin saavad omal need haiged vigased mehed terveks, siis on kindlasti see võidulootus suurem, nii et tõepoolest, kui üle kahe koefitsient on kodumängus ja vastane samamoodi asub turniiritabeli tagumises pooles, siis miks mitte proovida? Nüüd lähme samuti, jätkame täna õhtuga korvpalli Euroliiga. Baskoonia võtab koduväljakul vastapaneti Naikose. Baskoonia hooaeg ei ole kindlasti alanud nii, nagu nad oleks soovinud, et võidu arven siieni avamata, peatreener Pizioni pani ise ameti maha, et materjali meeskonnas on tegelikult ja ütleme, et võibolla selline väike värskendus kuulub neil kasuks, et Baskoonia võit paneta Naikos vastu 2,00 koduväljakul ja paneta Naikos kreeklast oma 1,85, et mis sa ville arvad sellest? No mina panen praegu paneta Naikose peale, sellepärast, et Baskoonia kaotas ka nädalavahetusel Hispaania liigas, nii et ei ole nendel veel see asjad siin pärast Pedro Martinezi peatreeneriks tulekut sugugi paari päevaga korda saanud, nii nagu teil Kalevil sai siin ühe päevaga korda, nii et ei käi nad alati need asjad niisama lihtsalt. Ja paneta Naikos on piisavalt tugev sellu ajal, et koefitsient ligi kaks. Praegu läheb minu soovitus kreeklastele. Ja lõpetame siis öise maiuspalaga kell 2, ütleme siis esimestel hommikutundidel NBA San Antonio Spurs, Golden State Warriors. Mõlemad meeskonnad ilmselt natuke lootuste hooaega alustanud, et kolm kaotuskirjas. Kodumeeskonna San Antonio koefitsient 3,25, Golden State 1,35, et San Antonio peal julgeks isegi julgemad äkki riskida.
Noh, kui nüüd Golden State siin saab oma rünnakumasina niimoodi käima, nagu siin nüüd viimane mäng oli 140 silma, et siis ei ole San Antonio mingit võimalust muidugi, aga teistpidi veel treener Pop võibolla mõtleb välja midagi, nii et... Eks siis saab näha sellepärast, et NBA on tõesti selline liiga, kus iga meeskond on võimeline igaühte võitma, nii et kui tuleb San Antonio päev, siis ka San Antoniast uskujad selle 3,25 tagasi saavad, nii et on täpselt. Nii on. Nii siis kolm mängu vaadatud koefitsendid ja kindlasti pidage Coolbetil silma peal ka järgmistel päevadel. Näiteks homme koduliigat siin nagu juba räägitud Tallinna Kalev TLÜ võtab vastu Tartu Ülikooli. Kindlasti tulevad sealgi põnevad koefitsendid ja on mängu põnev jälgida, põnev ennustada, nii et korvpalli mängitakse iga päev. Viies verandaeg on järgmist korda eetris järgmisel nädalal. Seniks saate kuulata meid SoundCloudist, iTunesist ja jälgige Õhtuleht korvpalli Facebooki kodulehte. Aitäh kuulamast, kuulmiseni! Kuula meid igal teisipäeval Õhtulehest, SoundCloudist või iTunesist ning ära unusta meie podcasti tellimast. Coolbet, aus ja eestimaine.